Lawv tau ua suab thaj no. Tsis tau pom dua ib zaug no, thawj thawj zaug. Saib lawv suab thaj thawj thawj zaug lub neej. Suab thaj kua su nkawm, cov su nkawm kheev. Tseem txaj muag heev na. Tsis muaj tus kam pais li na. Pais los koj na, pais noj qhob noom tod. Nyob lom zem xos npo na. Tev no mas tus me npim twb tsis txawj tev ne. Txaj muag kawg nkaus. Tus me aiv ko tsis tau txawj tev. Cov txawj tev lawm saib nws. Dej txias tag tag li na. Cov mos nyob, os, kuj li kuj dej zom zaws. Qhov zoo tshaj plaws yog qhov cog txhiam laj txhiam xwm rau tej no na. Mos kawg li. Tsis tas mus yuav nram mab nram suav li tau na. Sab no ces yog taum nyob tau no ntiag na. Cua yuav tuaj nplawm ntws li no na. Paj iab yuav tawg daj vog li no. Lawv hu tias lub zos no yog Npaj Kaub no tab sis mas hais los hais xwb kuv tsis paub thiab. Tuaj noj fawm nyob rau nraug Noom Hej na. Mloog lawv mas noj qab tag tag li no pab no. Tsaus ntuj heev lawm na, ces no twb yuav txog 10 moos na, 9 moos tawm. Noj mov rau Noom Hej. Tab sis lawv noj fawm xwb na. Nyias tau nyias noj lom zem xauv npo tsis nco qab txog dab tsi li. Pom qhov niag ib pem no pom kab ib muag nyob rau qhov twg lawm tus no na. Hnub no mas thib 29 lawm, hnub 11 hlis ntuj 18 na. Lawv mus ncig tas lawm, tshuav wb, wb mam li ob tug sawv ntxov kawg mam tuaj mus. Tab sis pom huab kawg lawm, tsis pom dab tsi li. Nag hmo peb pw lub chaw pw no na, lub npab phav no. Paj kuj tawg zom zaws lawm sab no. Cov paj no nej tsis tau pom dua na, zoo nkauj kawg lawm. Cov tawg tshiab tshiab nyob saum siab zog lawm ncav tsis txog. Yuav mus seb lawv ncig tab laj rau qhov twg tas lawm. Ntxov no puas tau muaj neeg tuaj teeb tab laj na. Twb tsis pom neeg li na, tsaus ntuj nti xwb na. Muaj huab yaj oo ntau na, pom huab niab xwb na. Aub twb txais tos peb thiab. Lawv tab laj yog lub no na, kho siab zim thiaj li npaum li. Tau tuaj mas, tsis paub lawm. Txiv tsawv. Sim no pib txias na, nyob rau sab Noom Hej na. Lam yais, cov no ces noj huab. Tsaus ntuj, tsaus ntuj xwb a. Pom lawm li. Sab no khoom noj khoom haus. Ntxov tag tag, qhaub poob ntxim haum siab tsawv a. Muaj pob tsawb ne. Ncig tab laj mus. Dab tsi? Tiv toj pog, pog pob coj kiag peb hnub mas coj tas li kom quaj tas li. Lawv ntag. Pais kom mov siav tso mam los noj. Peb ces khoom noj xwb ntag peb na. Xya hmo na. Niam laus twb tus tsis tau pom txias pom txua ne no. Ncuav kheej, ncuav dab tsi tsis paub li ob tug no. Noj txhua tus lawm na. Tsawg tus tib leeg pab no ces dab tsi los qab tag. Noj qhaub poob. Kuv tsis noj, kuv tsis noj. Qab los kuv tsis noj. Kuv noj kuv tais qhaub poob no na. Qhaub poob 10 phav. Tus mej qhab yog tus no. Nej puas noj na? Nej tsis noj ces dhau plaws pem na, kuv noj tas kuv mam los caum nej na. Saj kuv li tej. Saj kiag qab tso puas los koj. Noj kiag li. Qab tiag. Qab tiag. Noj tais. Noj tais. Pab no ces noj tsib phav muaj na, lawv muaj tsib phav tib si. Yog noj mov noj tais tsib phav xwb. Noj tsib phav tag nrho txhua tus los? 5,000. Noj txhua tus los? Txiv laus. Kuv twb muaj kuv ntawd ne. Neeg me, neeg me. Tag nrho. Tshuav kua xwb, tshaib plab kawg. Sim noj tsau kiag na. Ob tug no ob tug lawv qab kiag li. Noj tas sawv tsis tau. Tus no noj zaub xwb na, tsis noj qhaub poob na. Noj zaub na. Npog zaub noj. Noj tsau mas nti zom zaws no. Yog mas. Cov no tsam peb noj mov txuas no. Noj dab tsi ces peb noj na, nej na. No ces saib yuav mov tso mas. Siav tas lawm. Ntau ntau. Nej muaj yog ib tais tsib phav tsib phav na? Tsib phav pais los? Peb nyuam qhuav noj qhob poob ces peb noj tsib phav. Ib chim mas tuaj noj dua. Puas laib? Mov sib xyaw los? Tsis ua, ua 10 phav nce mus xwb, ho yog tias nej yuav zaub ces thiaj yog tsib phav. Ntxim qab heev na. Ob niam txiv, ib khub niam txiv 10 phav 10 phav xwb mas. Los koj noj 10 phav tsis nws tsib phav na. Yog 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 yog. Ua ntau ntawd koj txiv, wb tsis noj los. Yog tias neb tsis noj ntses los nyias rau nyias los tau, nyias rau nyias los yeej tau yam. Tus me qhab no yog Hmoob na. Nkauj heev sawv ntxov tiag tiag. Kuv twb tsis tau xav coj taw lawm. Cov ntawd twb laib tab sis tau los xwb. Ib tais no 10 phav na. 10 phav tab tom txaus xwb, li yog hais xwb. Lub ces 10 phav xwb, noj yam twg yog hais xwb. Kuv ywj koj tsau qhob poob lawm. Muaj kaus zaub tsuag tib si, quas txob tib si. Yam twg los tau, qhib kom tag tag puas muaj yam koj nyiam. Ob tug no laib na, 10 phav ob leeg. Wb los wb 10 phav ob leeg. Vim tias qhob poob, noj qhob poob lawm. Pom zoo tiag tiag tsim no. Lawv muaj no fawm ib si tej zaum pom cov no ntsia no. Thaij lawv lub hab no ntsis, lawv lub hab loj no na. Cov no yog cov los ua lais tos noj tos haus xwb. Nyob rau nroog Noom Hej na, 11 hlis 28, 29 pob. 29. Los xiam hlwb tas li na. Noom Hej na, 29 na, lub lab no nyob kiag ntawm lawv lub tab laj Noom Hej no na. Leej twg nyiam no ces los noj tau na. Neeg me tab laj me tab sis lub siab loj tshaj ntuj. Los saj tau na, pab na. Leej twg los teb chaws no no ces nco ntsoov los pem lub lab pem no na. Lauj kaub hauv nqaij ces nplawg ntias no na. Ces Hmoob pab Hmoob ces yuav tau los pab Hmoob no na. Hmoob txhob mus pab mab na, Hmoob tsuas pab pab Hmoob xwb. Qab tsis qab los yuav tau noj na. Thiaj tsis sib do. Tus no tseem muaj kev noj qe qab zib tib si na tus no. Tus no ces favorite ces cov no. Peb tus no ces tsis qab noj mov li. Lub rooj pem no koj li. Wb ib khub noj no, wb txhob noj qhob poob, wb noj ntau tshaj no, noj qhob poob lawm. Cia yog ib chim tsis tau pais tawm, tsis tau tawm nroog Noom Hej no ces mam noj dua. Tam no peb los noj tshais na. Noj mov Hmoob, noj zaub Hmoob li. Coj tsis yuag rog xwb cov no. No los puv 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 thiab, twb coj puv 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 xwb. Ntawm no mas tshuav qhov puv ntxiv na, txog tiv thaib mas muab nws yuam noj puv tshaj no ntxiv na. Txog tiv thaib mas muab koj yuam noj kom puv tshaj koj ntxiv. Tsis yog noj yuag noj rog. Tseem zoo li qub na. Nyiam, tseem zoo nraug no. Pom qab. Xej laiv. Pom qab. Hau kua zaub tsuag me. Hnub kas tsis kawg hau kua zaub tsuag tsum hau lawm. Pom qab dab yia. Tsis tsau noj ntxiv lawm. Txog yig yig lawm. Txog yig yig na. Noj xwb mas. Pom qab tus hlub. Cov no mas koj ob tshab plhu no mas yuav npog koj lub qhov muag lauj. Ob leeg ib tais na, chim no tso rau dab ib leeg. Cov no ces yog qhov tias txhob noj qhob poob ces noj tag nrho. Nej pom qhob poob tsw tsw qab nej li noj ntag, koj noj tais 10 phav los? Ok. Noj tiag na, noj tiag na, noj tiag na. Lawv tab tom yaj, yaj, yaj pin. Ob no tsis tau pom neb hloov cev li na. Tseem zoo li qub na. Tsis tau pom hloov cev li os. Ua li, ua li ntawd, zem ib chim li cas mam sib hu na. Cov aub na. Cov no tuaj. Tam sim no tab tom mus saib fais ntaj tus duab uas lawv puab. Txog ntua lawm no, fais ntaj lauj tus duab lawv puab. Muaj nce tsawv no tus ntaiv no sav. Tsis yog dog dig li. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, cuaj, 80, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, 86 theem. Sab kawg nkaus. Saib nam yab pom huab niab. Zoo nkauj kawg nkaus, nyob saum no mas siab. Ib puag ncig qhov no. Peb yog thawj pab tuaj saum no tam sim no, hnub no xwb, 11 hli ntuj, 29 2018. Pom huab kawg nkaus, tab sis kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tab tom tuaj txog ntua puag saum Faiv Ntaj Lauj lub a nu xom na. Thaij nqis mus rau lub zos Pos Huab Niab xwb. Hnub no pos huab heev na. Lawv tias nag hmo tsis pos huab no tab sis mas nag hmo los tsis tau txog. Muaj ib lub roob zaj nyob tid na, tab sis tsis pom li, tsis paub tias mus puas txog. Pos huab kawg na. Cov nyuam school, tib co nyuam Hmoob ntxim hlub na, nyob tsev kawm ntawv. Keej tshaj, keej tshaj cov no, tib co khiaj khiaj xwb cov nyuam tub no na. Koj cav txhiam noj thiab los? Koj tau nuv, nuv thiab lawm. Hais tas tas. Cov me nyuam Hmoob no coob kawg na, kawm ntawv na. Mej Liam. Coob kawg na cov nyuam kawm ntawv no na. Coob tiag tiag. Nyuam Hmoob coob, cov no cov tub cov tub ntxhais kawm ntawv rau yav pem suab na. Peb Hmoob yuav vam meej tau yuav tsum yuav muaj cov me tub me nyuam li no na. Thaum muaj me tub me nyuam coob coob li no yav pem suab lawv yuav los txawj los ntse yuav los qhia peb Hmoob rau nej pem suab na. Ntawd yog peb cov me nyuam Hmoob txhua txhua leej txhua tus na. Kuv tias Hmoob xwb ces yog me nyuam Hmoob txhua tus na. Lub neej pem suab cov no thiaj yuav los kho tau peb Hmoob vam meej tau na, cov tub cov ntxhais no na. Yog txhua txhua leej txhua tus li me tub me nyuam na cov no. Puas los los tsis los ces pais xwb. Ces lawv mam los. Peb Hmoob lub neej yav pem suab yuav txawj yuav ntse tau tsis muaj pab me nyuam no na. Coob npaum no na. Kev tsis nej los lawm. Tag no na. Faiv ntaj, xaiv ntaj. No xwb. Ob tug los tuaj lig tshaj wb thiab. Tus no thiab tus no sib txawv deb, ob tug no hluas na. Ib tug yog ntuj ib tug yog av, sib txawv deb. Lub caij aub sib tshov mas sib tog. Tag pab no caum tib tug, tag no pab no caum tib tug hluas nkauj xwb lawm. Tus hluas nkauj no mas tsim txiaj tshaj plaws na. Peb tua mos lwj ces zoo no. Tag nrho, rau pab no ces caum tib tug hluas nkauj na. Pab no ib pab xim xim li. Pais los mas koj puas nyob tsis koj na? Tau xwb xwb, tau xwb xwb. Pais. Tsis muaj xam ya li cov no. Koj mam li mus ej tus no, tus no mam li tuaj coj neb pais os. Ok, li cas tau, ok. Ho koj tus noob dab tsi? Hu tus thaum kuv ib noob los nrog tus noob tus tham lus na. Nws mus twg, nws yuav txiv los yog nws tsis tau yuav? Kuv mam thaij. Kuv rov qab os. Thaij ob tug no no, nkawd nqa nqa nkawd ob lub hauv caug. Xob hem neeg. Kav tsij mus, kab mob pawv tag zaum no. Kab mob yuav pawv tag ces zaum no los mas. Kab mob yuav pawv tag ces zaum no los nej os. Tso tag los. Tus roj twb tag tam sim no. Nce toj, nce toj, nce toj, nce toj. Kuv thaij ne. Mus kom tau plaws saud. Peb mus hiking os. Peb mus hiking os. Miam, koj puas nco kuv? Kuv nco koj loj loj heev. Zoo na, plam tau hauv ces tsis khuam li na. Kuv kho kuv koob li peb mus na. Koj mam mus ntxhab ntxhab. Ok, saib lawm. Tsam no nej pom. Txhob txhawj no, no tsis ua cas lawm. Rub tiag, nej tsis nqis kuv mam xab mas rub leej na. Saib na. Nce kom nto li ho them nyiaj na. Leej twg tsis nto saum no ces tsis them tau them na. Leej mov na. Kuv twb pab tsis tau kuv tus kheej li os. Pab npaj deb yus lawm na. Qhov no ntshai, tsuav siab. Tsis tau, tsis tau. Nkag tsis tau, tau nkag. Koj yuav nrog dab, koj yuav tseem nrog dab tsi thiab wb caij hlua tau mas. Cas tsis hais peb coj hluas nkauj tuaj los cov no ntshai peb cov no lawb mus sab. Me Lis. Yog los, tej no twb tsis txaus niam dab tsi noj li. Kuv nce ua, kuv nce li no xwb hos. Kuv nce no haib tshaj. Mus no. Ib tug dais nyob saud los, dais los saud los lawm. Muaj ib tug dais saum tau cas lawm. Kuv tsis dhau. Bye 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 bye. Txiv laus twb cheem hauv caug yuav xwb koj tsom koj. Tshaj plaws lub tsis no. Tob puas no, siab heev. Kuj tsis luaj twg thiab tab sis mas kuj yog muaj nce tsawv na. Tsij nce kom tas los saum rub. Txhob los tub coob saum xa las na. Xa las no lawv ua ntev lawm tsis tau paub na. Tsis txaus tus hlub li tej no na. Tus hlub lawv thaij duab, tus hlub tau tsheej na. Thaij duab, lawv thaij duab. Kuv pom hauv YouTube tas kuv paub. Pais zov tsis muaj neeg tau luag koj tseem nyob. Tsij mus mas, ua ntej ces sim luaj ne. Txhob tsis sim thiaj li mus lawm xwb na. Twb tau. Li mas tas kuv tau pais li lawm. Koj tus poj niam ces twb pua luag saud. Kuv poj niam tau pais, kuv tau pais lawm xwb. Yog, yuav tsum li ko me. Niam laus me lub es tshaj no peb twb mus lawm. Hais li hais xwb. Hais los ntsib neb tsis swb tais hnub. Khov na. Haiv heev, qw cuag cas saud cuag liab xwb. Mas ntsia tsis tau hauv li. Txhob ntsia lawm, txhob ntsia lawm, teev leej saud xwb. Leej twg nce tsis txog saud ces tuaj tsis txog lub roob es dab tsi ne, Tsua Ntab thiab roob Tsua Ntab. Cas xwb, kuv thaij hauv no na tam sim no. Kuv txhob pom hauv koj ntses ces kuv lub xyoo no pom hauv. Ua ntej. Qw tes ntxiv los tau. Koj qw kom muaj thaj me ntsis, qw kom sib qw kom tu siab. Koj niam, kuv mam lawv koj qab, koj ntaug los kuv mam thaiv. Tsuag mas koj tus cev hnyav rau kuv na. Tuaj zaum no ces nco ntsoov. Kuv yuav tuaj xwb ha. Tau luag thiab. Tais Yaj nkaj tsij mus tiag, txhob nres nres. Thiab nce tus ntaiv no saud tam sim no lawv mas tshee li tshee xwb. Yuav no ntshe Hmoob Mes Kas yuav. Tab sis lam lub npe Hmoob Nplog xwb los ntshe tus nqaij peev ntshe Mes Kas. Tej no mas txhob xav dab tsi xwb. Tsam no peb nce txog nrab lawm. Ub, roob Tsua Ntab, tsis tshuav lub roob zaj lawm. Vam thiab cia siab nej cov nyob Nuam Hej no ib tug twg yuav caij peb mus ncig kom tau lub roob zaj na. Cov phooj ywg nyob no xij twg na, no tab tom nce lub roob Tsua Ntab na. Kuv yuav tus lawv qab los tshaj plaws lawv mas ntshai li ntshai xwb na. Cov neeg cev sib sib peb cov no mas tsis ntshai li na. Tam sim no mas lawv mas tib co zoo no xwb, tuav ub tuav no li na. Tsuas muaj kuv tus no thiaj nqa tau ob lub koob xwb na. Ib lub koob thaij ho ib lub yog thaij live xom na. Kuv tseem thaij live xom thiab kuv tseem nqa ib lub koob thaij thiab na. Thaij rau lawv saib tias cov Hmoob Mes Kas los nce tej roob zoo cas na. Nyob zoo rwg, kuv coj qhab nab no los nce roob rwg. Laij xom hnyav tam sim no na. Laij tau na Aib Huas na. Yog koj tus tsis tuav ub tuav no na. Thaum los saud los txhob nreem cov txiv no. Txiv qhib. Nco nco kuv tus kua muag sib laig, nco nco kuv ntxhais lub siab lwj dhib, nco txog thaum ub wb tuaj pem roob ntab. Hu nkauj si xwb os. Ub, pab saib tom no zog yog dab tsi tso. Ub, neeg tuaj ua kev du lug tom no. Siab tshaj plaws lawm, pom huab nti xwb tsis pom hauv li na cov no. Tsom kuv dai lawm. Nyob laij tam sim no, nyob roob Tsua Ntab lawm. Tu nrho rau hauv lawm. Tsis sab li no. Ok, txhob, koj tus aib no lub cev yig txias xwb ces tej no xaus koj tus aib nce lawm. Tseem thaij lub video no nrog thiab, ho tseem Nqa lub kub thaij thiab ne, haib npaum no los qab no los, txhob nyuaj siab kiag na. Tus xav tau duab yog nyob nram qhov nrad thiab tej pom. Zoo, ua zoo. Cov no ces thib tua lub koob tso, nqa lub laij lawm xwb. Puag saum no lawm, no lawm, nram no ib pab thiab, tob lawm qhov no, qhov no. Thaij duab zom zaws. Pab no ces twb mus hloov tiab tom no. Chaw hoob nab tiag tib no. Hnav tiab los tseem pais deb tshaj plaws thiab. Nqes txog kiag los, los siav kiag. Sov tshaj plaws. Tshee li tshee, yav npam thaij duab tas li. Peb cov tsis tshee no peb tsis tau hais qhov thaij. Tshuav ib tug ne. Los saum los tsis ntsia yus txhais ko taw ho ntsia dab tsi puag tod lawm, ntsia no yus los yus no twb pom hauv tag. Peb qab nab los txog rau lub nroog Xam Nwm nyob rau lub nroog lub xeev Vees Xais na. Peb los yuav tshais noj. Qhov yog los mus zaub mov los siav noj. Qab no tseem los nrhiav mov noj, noj tshais no na. Seb muaj chaw qhov twg xwb. Mov nplaum xwb ne. Yog qhib kim no ces peb tsis saib. Hmoob Mes Kas mas noj mov txom nyem tshaj plaws los txhob chim no yom. Koj dub kiag, koj tsis muaj liab liab pawv kiag li. Tsij mus tom rooj qhov tod yog tshaj plaws. Twb pais tod ces tsij pais tod tso. Peb pais tom qhov tsua peb noj mov tom tod, yog tias qhib yog pheej yig peb saib. Yog kim no ces tsis saib, yog tias 20 txhiab li koj hais ces peb saib. Peb mam noj tod. Ua ntxoov huam. Txog peb los txog Xam Nwm, tab laj Xam Nwm na. Pais ib lais rau ib lais tau, seb puas muaj txiv leej tsib. Txog pem no tseem muaj txiv leej tsib thiab no mas, peb mas xyoo twg peb hmoov zoo na. Kuv ces favorite li cov ko. Dua zaub ces cov ko tsis muaj, cov ko ces tsis muaj hauv qab li ho. Pob kws. Cov no kuv favorite màu dab ntub li cov no. Ya. Tsis muaj li. Txiv ces puag tom kawg tod. Las tau tiag. Tsaug nploos, tsaug nploos, tej nploos, tej nploos ntag, tej nploos na, baby. Nws mus thaij Hmoob mas ob tug ko co, Hmoob twg? Cas nej siv ua nag heev li lauj? Txhob ntsoov ntsoov mas na yom. Koj ntsoov luaj li na. Ua me ntsis. Qhov chaw no ib qhov chaw zoo ua si thiab zoo nkauj na. Lawv kuj cog cov ntsuag zeb no ntau kawg. Thaij duab no. Hab, koj thaij los. Tsuag tsuag. No tsaus ntuj mas lawv tso dej txhaws hab haib na. Ok. Hmoob tus ces yog tus no na. Txiv neej zaum txiv neej sab poj niam poj niam sab. Ces paub tias hnub dab tsi neeg kuj tuaj coob kawg no thiab. Coob tag tag lawm cov no. Yog pom rau nram no coob heev na. Nplawg ntias no xwb. Ib lwm rau nej saib dua hais tias neeg tuaj coob npaum cas rau nram no na. Pem no tsis no na, tshav kub sov so. Tab tom yuav los mus caij tsheb pais, vim sab Xam Niam no tsis muaj chaw pw lawm, ces peb yuav tau pais rau caij tsheb, tsheb twg tau los mus rau tim no. Roob Pham Thiab siab tawv tawv. Peb ntau pes. Roob Pham Thiab ne. Ua ntej yuav tuaj rau qhov no mas tsis yooj yim na. Yuav tsum hla cov roob cov hav tim no tag nrho puag nraud tuaj na. Leej twg los los tsis paub li, tsij mus tsuag. Ntaiv khov txaus tau ntaiv xab nyuaj siab. Lawv Laus tshaj nej na, lawv tsis ntsoov ib los na. Seb zaum no tas hnub lawv ua cas a. Nqa kiag YouTube ntag. Qha tias YouTube ntag lawm. Qaij kuv ntej. Puas sab koj tus hlub? อย่าพูดเลย สบายดี. Phaj tsib caug phav xwb lawv tuaj li thiab na. Peb tuaj no lawv muaj cov thab ham lawv tuaj nrog peb thiab. Tus thab ham no peb tau them yog 50 phav. No roob puag hauv ub. Saum nce no lawm puag saum roob na, Pha Thiv na, no lub roob Pha Thiv na. Tej no mas lawv muab hais ncaj tias lawv ua tau zoo npaum no thiaj tuaj na, yog tsis ua zoo npaum no mas tuaj nyuaj na. Yeej hais ncaj tias ua zoo heev li lawm, tau zoo taug heev li na, thaj chaw no na. Tsuas yog yeej tias yog tsis ua zoo npaum no ces tuaj tsis tau li na, lub roob saum no na. Tuaj puag no tuaj. No hais tias thaum ub Nyab Laj tuaj kis no tuaj na, nce khaib saum no. Zoo nkauj no na, no Pha Thiv na. Maiv Nyiaj lawv tuaj es lawv tau li xwb, guarantee. Nyob no kuv thaij koj ntej no. Tshaj plaws. Tas thaij txiv laus ntej. Thaij kom yawg muaj pab vav ua ntej tias pom yawg tuaj txog no na. Pom YouTube tsis tshua tuaj txog lawm. Los yog lawv hu tias roob Pha Thiv ne. Tuaj deb kawg nkaus. Txoj kev liab liab pem tim no yeej tsis pom li na. Mas yuav tuaj rau txoj pom liab liab tim no. Ces mas tuaj mus rau sab pem nram no, tuaj mus tshwm qhov liab liab no, ces tuaj mus rau puag pem no, mas tuaj mus txog Hmoob ib lub zos nyob pem no tsis paub tias lub zos dab tsi. Mas rov qab lem pem no nkhaus raws cov laj roob no los. Npam kawg mas rov qab los mus txuas rau lub roob hauv no. Ces mas los tawm rau nram Nplooj Tsawb no hauv los rau lub tsev no. Luag tias qhov muag pom tsis cuag tuaj txog ntua na. Qhov muag los pom taw los tuaj txog li no mas thiaj li na. Leej twg yuav tuaj ua ntej rau txoj kev no los yog tuaj rau lub roob Pha Thiv no, yuav tsum xav kom zoo zoo rau mam tuaj na. Vim txoj kev tuaj no nws tsis yooj yim li uas saib hauv YouTube na. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws yog txoj kev na. Txoj kev no kuj phom sij kawg nkaus na, ntxhab thiab to thiab kev av xwb, kev lees ya ib ntus xwb ces kev av tuaj deb kawg nkaus thiab na. Yog li no leej twg yuav tuaj roob Pha Thiv yuav tsum xav kom zoo tso mam tuaj, thiab yuav tsum tuaj kom ntxov na, sawv ntxov tuaj lawm thiaj rov qab mus vaj mus tsev mus ncav lub sij hawm na. Tam sim no peb tsis paub tias peb mus puas yuav ncav los tsis ncav na, vim tias muab saib txoj ncauj kev xwb tuaj deb heev li lawm na. Txoj kev pib kiag puag tim nyob ncaj nruab nrab kiag na, 2 kib me puag tim na, uas yog tim ib qho av liab liab kawg nkaus tim no, ces mus rau 20 kib kav xum me puag saud, tawm plaws saud sab tod tuaj na, tuaj mus deb kawg nkaus na cov roob cov hav no. Txog kiag na, Khaib Pha Thiv, Phu Thiv. Txog no xwb. Yeah, you good job. Sab sab yus, tsis tau kom thoob ze ze no. Hais tiag. Cas tuaj txog saum lawv roob no xav li cas xwb? Muaj dab tsi yuav, muaj dab tsi ua tib npai rau saum no kom pas yas kas kom zoo tshaj plaws. Lawv cov txaij no lawv kuj zoo kawg thiab, muab tau ob peb xeem. Pheej nab cai rau lawv yom. Li Meskas lawv kuj friendly kawg. Tuaj txog saum no na, zoo cas xwb, hais ci. Tuaj txog saum no hais cas xwb? Tshaj plaws li yom. Saib hauv YouTube tsis cuag tuaj, tuaj txog thiaj paub tias YouTube thiab kev tuaj txog sib txawv deb. Ok. Cas xwb txiv laus tuaj txog saum no? Lom zem thiab ntshai thiab siab kawg nkaus li. Ntshai tas tas li na. Ok. Leej twg tsis tau tuaj los tuaj kom pom thiab zoo cas yom. Kuj tsim nyog kawg kiag li. Tam no yog lawv ib rab phom loj na. Yog cov phom qub xab mais puag thaum ub lawm ces lawv coj tuaj txawb rau saum no tib neeg thoob thiauj tuaj saib, tuaj ncig kom pom hais tias lawv tej qub tej me qub phom qub txias phom nyob rau puag saum roob saum no. No ces yog lawv tsuas yog coj txawb cia saum no sawv daws tau tuaj pom thiab saib hais tias yog ua dab muag puag thaum ub lawv cov qhab nab tub tsov rog lawv tau siv dhau lawm 40 tawm xyoo no tsis muaj tsov rog lawm, coj los cia tab saib ua pab vaj xam los yog ua ib qho kev khaws cia saib lawm xwb na. Tsawg rab tiag, tib rab no xwb los? Mus koj tod na. Lawv los kom tag peb maj mus rooj saum siab kawg. Tau plaws puag saum roob no. Nyob rau puag saum no yog lub tiaj tshav nyooj, lawv tsaws nyooj nyob rau saum no. Ces yeej tab tom mus ntawm no saib lawv ib rab phom loj ntawm no thiab ntawm no. Ces roj yuav tag thiab na, ces thaij tsuag tsuag nej saib xwb. Cas roj tag thiab memory yuav tag lawm. Qhov no yog lub qhov npom los yog na. Xab mais puag thaum tej laus tsov rog na, rab rab no ntag na, rab no rab loj tshaj plaws, rab tom tab tom rab no, rab no loj dua, rab no rab tom loj, rab no loj dua na. Yaim teb no, ua niam. Qhov mos txwv mas tsis tej zuav tsis yog li lus. Poob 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 ob lub koob xoov. Haib mus no, lub qhov yaj phom no pem mas poob no xwb mas haib tas tas li na. Thaj no ces lawv teeb phom teeb no, ho no nrad yog lub tshav nyooj tsaws na. Puag thaum ua si puag saum roob saud yog lawv tus chij thiab, zoo li peb cawv pais puag tim thiab os. Tsom nej saib na, puag tim no na. No yog ib lub thauj phom los cas yog rab phom na? Lub no yog lub tsaws phom loj tshaj mos txwv kwv. Ib yam tias hnyav hnyav ces thaum no tsaws tsis tau, tsaws tsis tau ces muab lub no tsaws xwb. Lais pis lawm na ne. 50 pis lawm tiag. 50 xyoo na, 50 xyoo. Muab ntes no tau 50 xyoo na. No lub tsheb nqa ua txwv nqa phom hnyav hnyav li. Lub nyoob hoom na, yog tus kis kis cua saum qaum nyoob hoom, lawv tua poob los. Helicopter. Lawv tua ces nws poob los no na, tus kis cua no lawv tias muab tso tseg rau no. Kuv nto na, ces nto plaws puag saum lawv lub roob no siab tiag tiag, nto plaws tus chij lawm. Peb tuaj puag nram no tuaj txoj kev tav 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 nram no. Nto plaws saum roob no, no yog lawv tus chij. Tim no yog lub tshav tiaj na. Peb tuaj nqes puag kag hauv, tim no kev nkhaus kawg cov kwv tij. Roob hav siab tiag, nto plaws saum roob kho siab khuav xwb. Sim neej no ntag. Yeej tsis pom lawv tshwm tim hav tid li, ntshe xyov lawv puas tuaj li na. Tej lawv tsis tos no, xyov puas tuaj. Yog tuaj mas tiag tiag tsam no lawv twb nyob tid na. Ces tsis tuaj los peb txog peb mus peb tid xwb tsis khe. Twb muaj tus thaj tid thiab, thaj tawm coj lawv, lawv tseem tsis tuaj tsis. Ub! Siab tas tas. ເຂົາຄືວ່າຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າມັນລອດ ຖ້າມັນອອກມາແມ່ນບໍ່? Qhov tsua nyob ntawd los? Qhov tsua nyob laj, Viaj Nam nkag tuaj tua lawv lub khaib no, lub qhov tsua ces nkag puag nram tuaj rau ntawd. Haib tas tas. Tom no muaj lub qhov tsua thaum ub Nyab Laj nce tuaj mus los lawv sib tua saum no no na. Ces kuv tsis paub lawv tsuas piav li ntawd xwb, kuv tsuas hais tau li los hais tau xwb na. Haib tas tas, qhov no ho mas tob li tob xwb. Ces Nyab Laj tuaj sab tom no, nkag rau lub qhov tsua no thiaj tuaj tua lawv lub khaib saum no tawg no na. Lawv tsis nco saib ces thiaj li ua rau lawv lub khaib no tawg tag no na. Nyob saum roob no xwb ces Nyab Laj tuaj tsis tau, thaum kawg Nyab Laj kuj tuaj tau lawm thiab. Thaaj os na. Qhov tsua. Ni los. ມີທາງອອກບໍ່? ໂອ້ ບໍ່ມີໄຟສາຍເດ້ ບໍ່ໄດ້ດອກ. ມືດຕື້ໆ ນີ້. No yog lub qhov tsua thaum ub lawv sib tua no na. Ua ni xav vaas yus ne. Pais dai pom. Pais du li. Ho pais du na. Lub qhov tsua na, thaum lawv sib tua rog rog nyob rau teb chaws no na. Ces lawv tsis paub ces Nyab Laj tuaj sab tod ces Nyab Laj thiaj tuaj ua rau lawv tua tau lawv ces lawv thiaj swb, swb rog no na. No yog lub qhov tsua nkag sab tod, sab tom no tshab tom no na. Haib tas tas thiab. Rov qab mus pem lawm. Nce tau yam nkaus no na. Ok, kuv nyob kiag ntawm npoo no lawm tam sim no mas, qhov no mas rhiab tas tas lawm. Lawv tuaj tsis tau los kuv mam thaij mus rau lawv saib tias kuv yog tus tuaj nto saum lawv tus chij thiab nto plaws qhov siab lawm. Tias haib mus cas. Tsis tau pom lub roob no thiab tsis tau txog roob no ces txhob txwm maj pais paj tawg lag li los hais los yog txhob txwm maj mus pem Suav. Tuaj kom txog, tuaj kom pom thiaj paub tias zoo li cas. Kev siab thiab zoo li no, tob npaum no, kev lawv yeej tho kev tuaj txog ntua puag saum ib nta roob ces koj mam nce ntaiv, lawv ua theem ntaiv zoo zoo tuaj lawm, tsis sab lawm, txhob nyuaj siab. Thaij los kom peb cov kwv tij uas tso hauv YouTube nej txhua leej txhua tus tau pom na. Cov qaib no nyob puag pem roob Phaj Thib. Ib tug maum xwb coj me nyuam coob kawg. Tus maum dawb tab sis tsis muaj ib tug me nyuam dawb li os. Yog tus khov nyob pem no no ces yuav mag thaij yom. Nej cov no mas tsis ncaj. Tiam no sib hlub, kuv tsis tau koj, yuav nco ntsoov koj, tsis muaj hnub ploj. Thuam yuav nco ntsoov, tsis tso koj tseg, ntxias noj ntxias qhe, tab tso kuv tseg. Lub siab lub cev muab tag rau koj, hlub koj kawg siab, tseem rau koj tso. Koj saib kuv li yog kuv tag nqi, cia tuaj zaum no tsis tso koj dim. Koj lub siab dub, lub siab txias ntshav, thaum tsis tau kuv, ua zaj ntxeev ntxias, tau yam raws siab, ces muab kuv tso, yam ces cia li kev no na. Ncaj qha qhov no hauv xwb yuav cas. Tus kev no na, haib tshaj Valley Fair na qhov no na. Qhov no haib tshaj Valley Fair, Valley Fair twb tsis npaum qhov no na. Qhov ntawd twb yog qhov pas tas nws quaj los mas. Tam sim no peb los txog ib nrab ke ntawm Xam Nwm los rau Phom Xav Vam na, tab laj Vias Kham na. Sawv daws kuj los nrhiav, yuav los nrhiav mov noj, los ntev, 4 xuab moos nyob. Ntev. Mi hoob nab ni pom. Noj, kuv nrhiav hoob nab tam no yog. Noj tam no. Xaib hoob nab dai pom. Xaib hoob nab dai pom. เขาปิด ส่วนรวมป่ะ ที่เขาเปิดอยู่นั่นป่ะ ไซส์ เป็นบ้านหลังเล็กๆ นะบ่ ห้องนั้นน่ะ แม่นบ่ โอ้ ห้องนั้นเป็นห้องหยังแหละ Siv no nws mam qhib na siv. Ntsoov ib pliag siv tas mas thim ib tug 2000 2000 ib yam siv xwb. Tam no lawv mus xaj qhaub poob kua ntshiab lawm, yuav mus rau lawv noj. Tsheb hais zoo li cas. Qaib kuj nyob me thiab tab laj no, ces lub tab laj khw me me xwb. Tsis paub tias twb tau ua dab tsi noj na. Ntxim qab kawg kiag na. Tais los kuv tais los? Ib lwm tais, ib lwm tseem pais chav dej hnyav. Kub no yuav tsawg tau yuav pais. Vias Kham na, lub zos. Tau siav na, lawv muag tod. Cas koj tsis yuav rau li ci lawm? Yuav nqa mus rau pem lawv ci pem ub ho. Thaij peb tag na, ces ob tug los tom qab ces mam los noj na. Nyob hauv nroog Vias Xais. Tab cais zaum de pob txha ntses, ntses liab tw. Qab kawg nkaus no ces nkawd yeej maj mam. Ho peb cov peb noj nrawm ces peb twb meej no vim peb tsis noj ntses, saj ntses. Lawv tab laj no me xwb tab sis mas zaub mov kuj siv tau thiab na. Li lab, nej tsis yuav muab noj los? Es tas kuv tuaj nthav ces los chais txiv tej no noj yog tus no. Chais muag. Noj mov nplej mov nplua. Noj cov no ib si, ob tug no noj txhua yam. Tsis phem rau los tseem noj pem. Muaj riam hauv tsheb a. Lam muab ib daim kuv saj ntej.